Lea Bea, pli spert! Hop, hop, cora, Lea! Haha, i sun pü sperta che te. I va gudagnea. Puhu, i dovros ideas e fantasia. Varda neda. Ta-ta! In dus hocus pocus, ina surpresa per nous. Marveglios e super misterios, la scatla magica enzatge grondios. Hallo scatla. Wow. Che ei quei? Ha. Super, quei ei gist quei che va giavischia. Quei è in bel codesch da maletgs cun ina massa praulas d'aventuras. Ha ha. Las lainsa liger culs oters. Bun idea! Ni a meis lain ans rimnar raquints cun bucca e nas tatlar ed ora creativitad e fantasia per divertir la cumpagneia. Pic pic! Haha, ciao Pic! Vot er tadlar praulas? Pic pic, pic pic pic. Bun, lain entscheiver. Ha? Datti ina buna marenda per vus oters? Enzatge meglier, in bun codesch. Oh, jetzt ein player! Quintas enzatge. Oh, che tun interessant! Das-cher purtar? Sast, i va schi gugent praulas! I raquint la praula dalla chapitscha cotschna chi è ida in bel di aint in god. Ella leva visitar la tatta. Sen veia ho'la antupò ün louf. E quel ho davert la si bucca ed ho detg: Bundì te bella chapitscha cotschna, che carigna chi te ist. Ma ho ella cunascì il luf? Naturalmaing betg. Aha, allora è la cureida davent. Sco ina frezza! Hm? Na, ella è simplamain stada salda ed il luf è gnì adegna pli manevel ed ho detg a chapitscha cotschna cun ina vusch bassa: Vot far ina visita aint la mitigia? Na, chapitscha cotschna das-cha betg eir cun quel luf nosch. Oh ea! Forsa el fitg nosch! El fitg malperdert! Pic, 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 pic. Quel tabalori! Quel piglia per man via! Zapra mos-chas aint ador! E sch'el vo da gadegna piglier chapitscha cotschna, allura in mossa las mispegnas! Hm, co vo la praula tot oter? Don, chapitscha cotschna duvress a meis scu nous. Wow, nus savessens già inventar ensemen ina nova praula. Spicessa be, Rivier! Wow! Das-cha gitareria? Nus duvrain anc in per chosas. Mm. Fleters e palpira, engrazch catla. Cun quei savens er far ossa in tal codesch. Nus savessens malager e scriver praulas. Bun, allora entschavainsa ossa. Ed aint in nos codesch vo Chapicha cotschna betg cui louf. Ella dei, i stun mal, i das-ch betg eir cun insacchi chi canosch betg. Am porta betg quant cher ch'el è. Ed alloura corla davent. Ed il louf, ch'al planori, reiva be zieva ella. E schi Chapicha cotschna catta betg ple la veglia chesa, è quai gnün problem. Tuot ils animals giaidan! Ed il pi fich e pitschen erizun, quel giaida e giaida e giaida e giaida. Io ed il turbo elefant er! Ed ün crocodil famantò, lez giaida il pi fich. Ed alura giainsa a maglier üna pizza gigantica ensemen, ün kebab da bulias e spaghettis. Ed io am vez cha pizza cotschna. E scu dessert vigna a far spass cun ella ed alura giainsa che po a sgurgaglierava ed alla fin anc cun rulettas. E schi chapicha cotschna ho lunguros, allura faschains üna excursiun e giain insemen a tschercher il giat cun stivals. Ha, che bel! Oh, i va marveglias dalla nossa praula. Vardè che fign! Jupi! Ciao, Tschüss! Ciao! Ah! Oh! Wow! Prima Tschüss, che è il super trick magic! I doura angal ideas e fantaseia. Ah! Ed i dat ina bella fegn. Che fiss sto, am fin proxima già. Miau!